El rugido del tiranotitán. La niebla se aferraba a la tierra como un velo espectral. El sol aún no se había asomado, pero en la espesura de un bosque primitivo, algo se movía entre las sombras. Un huevo, enorme como una roca, se quebró con un crujido sordo. Garras afiladas emergieron, seguidas de un hocico lleno de escamas rugosas. Había nacido un nuevo rey. Sus ojos amarillos destellaban bajo la luz tenue de la madrugada. Era un tiranotitán, un cazador que en el futuro haría temblar los bosques y desiertos con su presencia. Pero en ese momento, era solo un pequeño depredador en un mundo de gigantes. Su madre, una bestia de casi 12 metros de largo, lo observó con atención. Su rugido profundo marcó el comienzo de su vida, un aviso a todo el ecosistema: un titán había llegado. El pequeño tiranotitán avanzaba torpemente entre la densa vegetación. Sus patas aún no tenían la fuerza de un cazador, pero dentro de su pecho latía un instinto despiadado. Estaba hecho para cazar. Para dominar. Para reinar. Su madre lo guiaba por la espesura, con su imponente silueta recortándose contra los árboles. Cada paso que daba hacía crujir el suelo, espantando a pequeños reptiles y aves primitivas. Pero no todos los ojos se apartaban de su presencia, en las sombras, algo acechaba. De repente, un destello marrón emergió de la maleza. Un austrovenator. Un joven carnívoro, oportunista y veloz, que había detectado al indefenso tiranotitán. Su mirada hambrienta lo delataba. El pequeño titán gruñó, pero era apenas un susurro. No podía hacer nada contra un asesino ágil y experimentado. El austrovenator se lanzó, sus garras brillando bajo el sol naciente. Pero entonces, la tierra tembló. Un rugido ensordecedor partió el aire en dos. Antes de que el depredador pudiera reaccionar, una sombra colosal lo embistió con una fuerza brutal. La madre del tiranotitán se alzó sobre su presa, sus dientes desgarrando la carne del invasor con un chasquido seco. Un último grito y luego, silencio. La sangre manchó las hojas del bosque. El pequeño observó cada detalle: la fuerza, la furia, la rapidez de su madre. Aquella sería la primera lección de su vida: la debilidad significa muerte. Él no iba a ser débil. Los días pasaban y el pequeño crecía. Su cuerpo se fortalecía con cada trozo de carne que desgarraba, con cada embestida que lanzaba contra su madre durante el juego. Pero el mundo no era un lugar seguro, y pronto lo descubriría. Una noche, bajo una luna roja que teñía la selva de tonos carmesí, el tiranotitán se separó de su madre. Había seguido el rastro de un olor tentador: sangre fresca. Avanzó sigiloso, sus ojos brillando en la oscuridad. Frente a él, un cadáver. Un gran herbívoro había sido derribado, pero no por su madre. De pronto, un escalofrío recorrió su espalda. No estaba solo. Desde la penumbra, un par de ojos verdes lo observaron. Una criatura emergió lentamente, su silueta marcada por la luna. Otro cazador. Era un megaraptor, un depredador ágil con enormes garras asesinas. Y lo estaba mirando como a una presa. El pequeño tiranotitán intentó retroceder, pero el megaraptor ya se había lanzado. Un destello de garras. Un rugido. Un dolor punzante en su costado. La sangre caliente goteó en el suelo. ¿Era este el fin? No. Un trueno de pasos sacudió la tierra. Y antes de que el megaraptor pudiera dar el golpe final, una sombra colosal cayó sobre él como un relámpago. Su madre. Con un rugido que partió la noche, se abalanzó sobre el intruso, chocando contra él en una explosión de músculos y furia. Garras rasgaron escamas, dientes desgarraron carne. La batalla fue corta, brutal. El megaraptor lanzó un último chillido antes de quedar inerte en el suelo. El tiranotitán jadeó, sintiendo la herida en su costado. Pero algo más latía dentro de él. Furia. Hambre. El deseo de ser más fuerte. Aquella noche, aprendió otra lección: el miedo no tiene lugar en el corazón de un rey. La herida en su costado sanó con el tiempo, pero algo más creció dentro de él: rabia, instinto asesino, hambre de dominio.
Ya no era el indefenso cachorro que se acurrucaba bajo la sombra de su madre. Ahora, su cuerpo se fortalecía con cada día que pasaba, y sus dientes, antes pequeños y torpes, ahora eran dagas listas para desgarrar carne. La niebla de la mañana cubría el valle como un sudario blanco. Era el momento perfecto para una cacería. Desde lo alto de una colina, el Tiranotitan observaba. Su primer desafío real lo esperaba abajo. Un grupo de iguanodones, pacíficos pero enormes, pastaban entre los árboles. Cada uno era el doble de su tamaño, pero no importaba. La emoción de la caza electrizaba sus músculos. Avanzó entre la maleza con movimientos sigilosos, su respiración contenida. Un paso en falso y todo acabaría. Más cerca. Más cerca. Entonces, la brisa cambió de dirección. Los herbívoros levantaron la cabeza de golpe. Sus ojos se abrieron en terror. Lo habían olido. ¡Corre! El Tiranotitan estalló en velocidad. Sus patas golpearon la tierra con furia, el suelo tembló bajo su embestida. Un iguanodón intentó huir, pero él ya estaba sobre él. Un rugido ensordecedor rasgó el aire mientras su mandíbula se cerraba alrededor del cuello de su presa. Un crujido. Sangre. El iguanodón se tambaleó, lanzó un último grito y cayó. La caza había terminado. El joven Tiranotitan levantó la cabeza, su hocico cubierto de rojo. Por primera vez, sintió lo que era ser un cazador real. El tiempo pasó. El Tiranotitan creció. Ya no era el joven depredador inexperto. Ahora, su cuerpo medía más de 10 metros de largo, y cada músculo de su ser estaba diseñado para la caza. Sus rugidos resonaban en el valle como truenos, y su simple presencia hacía que los rebaños de herbívoros corrieran despavoridos. Era el terror del bosque. Pero no era suficiente. Quería más. Esta vez, su presa no sería un simple herbívoro. Esta vez, cazaría a un cazador. El objetivo era un Mapusaurus, un rival tan grande como él. Un depredador feroz, rápido y letal, con dientes como cuchillas y garras que podían destripar a cualquiera. Pero el Tiranotitan no tenía miedo. Lo encontró cerca del río, devorando los restos de una carcasa. El olor a sangre llenaba el aire. El Mapusaurus levantó la cabeza. Sus ojos oscuros se encontraron con los del Tiranotitan. El desafío estaba hecho. Un silencio mortal. Y luego, la tormenta estalló. Ambos titanes chocaron con una fuerza brutal, como dos montañas vivas. Sus colmillos se hundieron en carne, las garras desgarraron escamas. La tierra tembló bajo su furia. El Mapusaurus rugió de dolor cuando el Tiranotitan hundió sus dientes en su cuello. Intentó liberarse, pero la mandíbula del titán era un cepo de hierro. Con un último movimiento, el Tiranotitan usó todo su peso y derribó a su enemigo contra las rocas. Un crujido. Silencio. El Mapusaurus quedó inmóvil. El titán había vencido. Por primera vez, el Tiranotitan alzó su cabeza al cielo y rugió con toda su fuerza. El valle entero escuchó. El verdadero rey había llegado. El rugido del Tiranotitan aún retumbaba en los valles. Ahora era un conquistador, un coloso sin miedo. Su cuerpo estaba marcado por cicatrices de antiguas batallas, recuerdos de los depredadores que había derrotado. Pero la selva no era su único dominio. Había algo más allá de los árboles. Las llanuras. Allí, criaturas aún más colosales caminaban con pasos pesados, arrancando la hierba de la tierra. Titanosaurios. Monstruos herbívoros de 30 metros de largo, con piel gruesa como una fortaleza y colas que podían partir huesos de un solo golpe. Eran las bestias más grandes que jamás había visto. Pero algo lo sorprendió más. Otro Tiranotitan. No estaba solo. Frente a él, emergiendo entre la bruma de la mañana, una bestia igual a él se alzaba. Más grande. Más viejo. Más experimentado. Sus ojos se cruzaron. Era un desafío. Sin previo aviso, el anciano Tiranotitan rugió y cargó. La batalla de los titanes había comenzado. Ambos colosos chocaron con una fuerza brutal.
Mandíbulas contra mandíbulas. Garra contra garra. El joven sentía los músculos arder, sus huesos crujían bajo la presión. Pero no podía perder. No perdería. Con un giro feroz, esquivó una embestida y cerró sus mandíbulas en la garganta de su rival. El viejo titán gruñó, tambaleándose. Pero aún tenía pelea en él. Con un latigazo de su cola, golpeó con fuerza el flanco del joven, haciéndolo caer pesadamente. La tierra tembló. El mundo giró. La visión del joven se nubló por un instante. Y entonces, el viejo tirano-titán saltó sobre él para acabarlo. Pero el joven no era un novato. Con un movimiento rápido, giró su cuerpo, hundiendo sus garras en el pecho de su oponente. El viejo rugió en agonía. Aprovechando la ventaja, el joven se impulsó, usó todo su peso y derribó al anciano al suelo. No hubo misericordia. Con un mordisco final, todo terminó. El joven tirano-titán se alzó victorioso. Ahora, él era el verdadero monarca de las llanuras. Pero su reinado apenas comenzaba. Días después de su triunfo, el rey de los colosos patrullaba su nuevo dominio. Nada podía desafiarlo. Los herbívoros huían con solo escuchar sus pasos. Los depredadores menores ni siquiera se atrevían a mirarlo. Pero el hambre crecía. Él necesitaba una presa digna. En la distancia, vio algo moverse entre la hierba alta. Gigantescas sombras. Un grupo de argentinosaurios. Los titanes supremos. Cada uno era más grande que cualquier criatura terrestre. Piel gruesa, patas como columnas de piedra, colas capaces de hacer volar a un depredador con un solo golpe. Pero el tirano-titán no retrocedió. No había nacido para temer. Acechó con paciencia. Esperó su momento. Cuando un argentinosaurus más joven se apartó de la manada, atacó. Un rugido tronador hizo vibrar la tierra. El joven titán saltó sobre su presa, clavando sus dientes en su cuello. La sangre caliente bañó su hocico. Pero entonces, los otros argentinosaurios reaccionaron. Uno de los colosos se giró y lanzó su cola con la fuerza de un látigo. El impacto fue brutal. El tirano-titán salió volando varios metros, rodando sobre la hierba. El dolor era insoportable. Pero no se rindió. Se levantó, rugió con furia y volvió a la carga. Esta vez, esquivó la cola. Saltó. Sus fauces se cerraron con furia sobre la garganta del joven argentinosaurus, y con un último tirón, todo terminó. El titán se alzó sobre su presa. Había vencido a los gigantes. Ahora, nada podría desafiarlo. El festín había terminado. Pero la batalla no. Mientras el tirano-titán devoraba los restos del argentinosaurus, la brisa caliente trajo un olor extraño. Un hedor fétido, denso, como si la misma muerte se arrastrara entre la hierba. Algo estaba acechando. El rey de la llanura alzó la cabeza, con sangre aún goteando de sus fauces. Escuchó el crujir de ramas. Y entonces, lo vio. Desde las sombras de un bosque cercano, emergió un monstruo de otro mundo. Un giganotosaurus. Era enorme. Tan grande como él, pero más ágil. Sus ojos eran dos brasas de hambre. Y quería su presa. El tirano-titán gruñó con furia. Este territorio era suyo. Pero el giganotosaurus no se detuvo. Los titanes se enfrentaron. El primero en atacar fue el intruso. Cargó con velocidad mortal. Pero el tirano-titán estaba listo. Se apartó en el último segundo y cerró sus mandíbulas en el cuello de su enemigo. El giganotosaurus rugió, sacudiéndose violentamente. Su piel se desgarró, pero no cayó. Con un giro brutal, liberó su cuello y usó su enorme cabeza como un martillo, golpeando el cráneo del tirano-titán. El impacto fue devastador. El mundo giró. Por un instante, todo fue oscuridad. Pero el rey no podía caer. No caería. Sacudiendo la confusión, lanzó un zarpazo con su garra curvada. Cortó profundo. El giganotosaurus retrocedió con un gruñido de agonía. Pero aún tenía pelea en él.
Ambos colosos se miraron, jadeantes, sangrando, pero indomables. El siguiente golpe decidiría al verdadero rey. Y entonces, el Tiranotitan saltó. Sus mandíbulas se cerraron sobre el cráneo del Giganotosaurus con la fuerza de un trueno. El crujido de hueso quebrándose resonó en la llanura. El enemigo se tambaleó. Y cayó. El Tiranotitan se alzó sobre su cadáver. Había vencido. Su rugido sacudió la tierra. El infierno había despertado. Y él era su gobernante. El aire se tornó denso, cargado de una energía que erizaba la piel. El Tiranotitan, aún bañado en la sangre de sus rivales, alzó la cabeza al cielo. No era un depredador que temiera nada, pero algo en el horizonte lo inquietó. Nubes negras se acumulaban en el firmamento, pero no era una tormenta común. La tierra vibraba con una frecuencia diferente. Los bosques se enmudecieron. No había cantos de aves prehistóricas, ni rugidos de otras bestias. El mundo entero contuvo el aliento. Y entonces, el sol desapareció. Un resplandor cegador atravesó el cielo como un dios de fuego descendiendo de los cielos. Una bola de luz incandescente, un meteorito del tamaño de una montaña, rasgaba la atmósfera a una velocidad imposible. Era el juicio final. El Tiranotitan rugió, no en miedo, sino en furia. Este era su mundo. No lo dejaría sin luchar. La explosión llegó antes de que pudiera reaccionar. El cielo se partió. Un resplandor anaranjado iluminó la selva, y en un abrir y cerrar de ojos, el infierno descendió sobre la tierra. La onda expansiva golpeó como el rugido de 1000 dioses furiosos. Los árboles fueron arrancados de raíz. Los ríos se evaporaron en un instante. El Tiranotitan fue lanzado por los aires como una simple hoja en el viento. Golpeó contra el suelo con un estruendo que hizo crujir sus huesos. Pero no cayó. No podía caer. El mundo a su alrededor se transformaba en un infierno. Lluvia de fuego caía del cielo. Montañas colapsaban como castillos de arena, y el horizonte se encendía en llamas. Las bestias corrían en todas direcciones, pero no había refugio. Los titanosaurios, gigantes indomables, trotaban sin rumbo, sus cuerpos siendo devorados por la tormenta de ceniza. Los depredadores más feroces huían, pero el fuego los alcanzaba a todos. El Tiranotitan avanzó entre la destrucción. Cada paso quemaba. Cada respiración era un desafío a la muerte. Pero él no se rendiría. Su instinto lo empujó hacia una caverna en la roca, un santuario en medio del apocalipsis. Pero no estaba solo. Dentro, atrapado entre rocas caídas, otro Tiranotitan luchaba por liberarse. Sus ojos reflejaban la misma furia y terror. Era una hembra. La decisión era clara. En otro tiempo, él la habría visto como una rival. Pero este no era un tiempo normal. Rugió con toda su fuerza y usó su cuerpo para empujar la roca. La caverna tembló. Con un último esfuerzo, la piedra se partió, y la hembra quedó libre. Ahora no estaban solos. El fuego consumía el mundo, pero juntos, tal vez tenían una oportunidad. El mundo que conocían había desaparecido. La tierra, antes llena de vida, se había convertido en un páramo de ceniza y fuego. El cielo, oscurecido por el polvo del impacto, ocultaba el sol como un velo de muerte. La luz era apenas un recuerdo. El Tiranotitan y la hembra avanzaban juntos, sus poderosos cuerpos cubiertos de heridas y hollín. Cada respiración era un desafío, el aire estaba cargado de cenizas calientes, quemando sus gargantas con cada bocanada. Pero tenían algo más poderoso que la fuerza. Tenían el instinto de supervivencia. Los bosques eran ahora esqueletos de carbón. Los ríos se habían evaporado. No había agua, ni alimento, solo la muerte acechando en cada sombra. Pero rendirse no era una opción. El Tiranotitan alzó su hocico, intentando captar algún rastro de vida. Entonces lo sintió. Un olor. Débil, lejano, pero inconfundible. Sangre. Sin dudarlo, ambos comenzaron a moverse en la dirección del aroma. Sus pasos pesaban sobre la tierra calcinada,
pero la necesidad de alimentarse era más fuerte que el dolor. Cuando finalmente llegaron a la fuente del olor, encontraron un cadáver. Un Majungasaurus, un depredador más pequeño que había sucumbido a la catástrofe. Su piel aún humeaba, pero su carne era comestible. No había honor en la muerte. Solo sobrevivencia. El Tiranotitan hundió sus fauces en la carne aún tibia, desgarrando grandes trozos. La hembra lo imitó. No había rivalidad, no había peleas por el dominio. Solo la necesidad de vivir un día más. Pero entonces, algo cambió. Un sonido. Algo se movía entre la niebla de ceniza. El Tiranotitan alzó la cabeza, sus ojos amarillos fulgurando en la oscuridad. No estaban solos. El viento se llevó las cenizas, revelando una figura. Un Mapusaurus. Era delgado, demacrado, con sus costillas marcadas en la piel. Un sobreviviente, como ellos. Pero estaba desesperado. Hambriento. Los tres depredadores se miraron en silencio. No había alianzas en este nuevo mundo. Solo cazadores y presas. El Mapusaurus rugió y se lanzó sobre el cadáver. Pero el Tiranotitan no compartía. En un instante, el caos estalló. Las fauces chocaron en un estrépito de colmillos y carne desgarrada. El Mapusaurus mordió la pata del Tiranotitan, pero su piel era dura como la roca. Con un movimiento brutal, el rey lo embistió, lanzándolo contra un tronco carbonizado. El sonido de huesos quebrándose llenó el aire. La hembra atacó por el otro lado, cerrando sus mandíbulas en el cuello del intruso. No le darían oportunidad de recuperarse. El Mapusaurus pataleó, pero estaba débil. Había cometido un error fatal. Con un crujido final, su cuello cedió. La sombra del hambre había caído. El Tiranotitan rugió, declarando su victoria sobre el caos. No importaba que el mundo estuviera muriendo. Él seguiría dominando. Pero, ¿por cuánto tiempo más? El aire seguía cargado de cenizas. El sol no se veía. El Tiranotitan y la hembra avanzaban a través de un paisaje muerto. Los ríos se habían secado, los bosques eran solo esqueletos carbonizados. Pero seguían adelante. La batalla con el Mapusaurus les había dado más alimento del esperado. Pero la carne se descomponía rápido en este nuevo mundo. No podían depender de la carroña. Debían encontrar un refugio. Debían seguir viviendo. Caminaban por horas, con el suelo caliente bajo sus garras, hasta que llegaron a un valle cubierto de sombras. Una grieta en la roca. Un lugar que quizás los protegería del frío que vendría. El Tiranotitan se acercó con cautela. El instinto le decía que algo podía estar esperando adentro. La hembra gruñó a su lado, olfateando el aire. No estaban solos. Algo se movió en la oscuridad. Dos ojos brillaron en la penumbra. Un rugido rompió el silencio. Desde la cueva emergió una bestia colosal. Otro Tiranotitan. Era más viejo, su piel marcada con cicatrices de 1000 batallas. Este no era un sobreviviente cualquiera. Era un rey de la antigua selva. Y no aceptaría intrusos. Sin advertencia, el viejo titán atacó. El choque fue brutal. El Tiranotitan más joven se lanzó con la fuerza de su juventud, pero su rival tenía la experiencia de los años. Se esquivaban, giraban, mordían. La hembra no podía intervenir. Era una batalla de líderes. El viejo titán hundió sus fauces en el cuello del joven. Lo tenía atrapado. Pero el joven no era un simple depredador. Era el último gran monstruo de esta era. Con un rugido de furia, giró su cuello y con un golpe brutal arrancó la garganta de su rival. El viejo Tiranotitan cayó. El nuevo rey rugió hacia el cielo oscurecido. Este era su mundo ahora. El tiempo pasaba. Las cenizas cubrían la tierra como una tumba gigante. El Tiranotitan y la hembra sobrevivieron en su refugio. Pero el frío llegó. Los días se hicieron más cortos. La comida era cada vez más escasa. Las criaturas que alguna vez habían dominado el mundo comenzaban a desvanecerse. Pero ellos resistieron.
Los rugidos de otros depredadores desaparecieron con el viento. El mundo estaba cambiando. Y los titanes se estaban quedando sin tiempo. El hambre era insoportable. Los días pasaban sin comida. El tiranotitán sabía que no podía esperar más. Debía cazar. Junto con la hembra, salieron a la tierra devastada. No había nada. Solo muerte y ceniza. Pero entonces, algo se movió en la distancia. Un grupo de herbívoros. Los últimos de su especie. Los titanes se lanzaron al ataque. Sus cuerpos, cansados pero aún poderosos, se movieron con precisión letal. El caos estalló. Los herbívoros corrieron, pero no tenían a dónde huir. El tiranotitán derribó a uno con una embestida devastadora. La hembra terminó con otro. Habían ganado. Por ahora. Pero algo en el aire les decía que esta era su última gran cacería. Los días se convirtieron en semanas. El frío aumentó. Los cuerpos de los grandes depredadores comenzaban a debilitarse. El mundo que los había visto reinar ahora los condenaba. Las selvas no regresarían. Los ríos no volverían a fluir. El tiempo de los dinosaurios se estaba acabando. Y el tiranotitán lo sabía. Una noche, la hembra cayó. El frío la había vencido. El tiranotitán la observó en silencio. No podía hacer nada. Ella había sido su última compañera en este infierno. Ahora estaba solo. Pero no caería de rodillas. No moriría en silencio. Con su último aliento, alzó la cabeza y rugió con toda su fuerza. Su voz resonó en la tierra muerta. Era un rugido de furia. De desafío. El rugido del último titán. Los días pasaron. Las fuerzas lo abandonaron. El tiranotitán caminó hasta la cima de una colina. Desde allí podía ver lo que quedaba de su mundo. Nada. Solo un desierto helado y oscuro. Se recostó sobre la roca fría. El último de su especie. Y cerró los ojos. El tiempo avanzó. Miles, millones de años. La tierra cambió. Los continentes se movieron. Los titanes desaparecieron. Pero bajo la tierra, en las sombras del tiempo, sus huesos permanecieron. Hasta que un día, una nueva criatura los descubrió. Un ser pequeño, sin garras ni colmillos. Pero con una mente capaz de comprender el pasado. Un humano. Los huesos del tiranotitán volvieron a ver la luz. Y así, su historia nunca fue olvidada. El último gran titán vivió para siempre en la memoria de aquellos que vinieron después. El mundo había cambiado. Los gigantes se habían extinguido. Los bosques volvieron a crecer, los océanos se llenaron de nuevas formas de vida. Pero los rugidos de los antiguos titanes se habían apagado. Sin embargo, el tiranotitán no fue olvidado. Millones de años después, en un árido desierto de la Patagonia, un grupo de paleontólogos excavaba con paciencia infinita. Sus pinceles y herramientas rasgaban la tierra, revelando algo oculto por el tiempo. Un hueso. Grande, resistente, marcado por las cicatrices del pasado. Los científicos se miraron con asombro. Habían encontrado a un titán. Su historia, una vez perdida en las cenizas de un mundo destruido, reviviría a través de la ciencia. Cada fósil contaba su lucha, su dominio y su extinción. Y cuando, en un museo, un niño miró el esqueleto reconstruido del tiranotitán con los ojos llenos de asombro, algo dentro de él despertó. La misma emoción que sintieron sus ancestros al ver a estos monstruos caminar sobre la tierra. El titán nunca murió realmente. Vivía en la memoria de la humanidad. Un eco del pasado. Un rugido que jamás se apagaría. No te pierdas la próxima gran historia. Suscríbete ahora y únete a la aventura.